ke Cina untuk mencari pipis naga. Terima kasih ya Yanto, terima kasih sekali sarannya. Saya nanti kirimin 1 miliar ya sebagai rasa permintaan terima kasih saya ya. Terima kasih banyak Yanto. Putri, kita berangkat ke Dubai sekarang. Aku bakal berangkat ke Cina sekarang buat cari obatnya Putri. Pipis naga katanya. Aku berangkat ya, Mah. Iya Pak, hati-hati ya Pak. Putri, ayo kita siap-siap sekarang. Kita berangkat ke Dubai. Kamu bakal langsung dioperasi. Aduh, aku sakit parah. Bodyguard, siapkan